Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Абон парламенты сырӕзтыл сыххӕст дыууын авд азы. Уый цытӕн парламенты депутаттӕн ӕмӕ кусджытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий. Арфӕ дзырдӕуы. Парламенты истори райдыдта 1990 азы фарастӕм декабрӕй. Уӕд фыццаг хатт нӕ бӕстӕйы ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты уӕлдӕр закондӕттӕг органмӕ. Ацы бон сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд нӕ республикӕйы сырӕзты историйӕ. Ацы нысаниуӕгджын бон зӕгъӕм фидар ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ ӕмӕ царды хӕрзиуджытӕн. Парламенты депутаттӕ ӕмӕ аппараты кусджытӕн ма раарфӕ кодта парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Уый банысан кодта, ӕхсӕнады царды уӕлдӕр закондӕттӕг орган стыр бынат кӕй ахсы нӕ бӕстӕйы размӕцыды, уый. Зӕгӕнӕр ӕхсӕзӕм ӕрсидты депутаттӕ ӕххӕст кӕнынц республикӕйы политикон системӕ ӕмӕ социалон-экономикон къабазы размӕцыды фарстытӕ. Загъта сын, цӕмӕй сӕ разылӕг хӕстӕ ӕмӕ пълӕнттӕ бафтой сӕ къухтӕм. Уӕрӕсейы скондмӕ Ирыстоны дыууӕ хайы иугондӕй бацӕуынӕн цы фактортӕ ис, уыдон тыххӕй монографи бацӕттӕ кодта философион зонӕдты кандидат Дзугаты Коста. Чиныгӕн уагъд ӕрцыд презентаци. Йӕ ахсджиагдзинады тыххӕй раныхас кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр, уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Анахарсисы номыл библиотекӕйы конференц-залы презентаци уагъд ӕрцыд филологон зонӕдты кандидат, зонад-иртасӕн институты нырыккон историйы хайады хистӕр, историзонӕг Дзугаты Костайы чиныг «Понятие окна возможностей применительно к интеграционно-воссоединительному процессу Осетии-йӕн. Презентацимӕ президент Бибылты Анатолий сӕргълӕудӕй ӕрбацыдысты хицауады уӕнгтӕ, политологтӕ, скъолаты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ презентацийы организатор фӕсивӕдон ӕхсӕнадӕмон организаци «Единая Осетия-йы уӕнгтӕ. Йӕ раныхасы президент Бибылты Анатоли банысан кодта Дзугаты Къостайы позициимӕ разы кӕй у, зӕгъгӕ, уый йӕ чиныджы фыццаджыдӕр спайда кодта историон факттӕй, зӕгъгӕ, дыууӕ Ирыстон Цӕгат дӕр ӕмӕ Хуссар дӕр хъуамӕ уой иу паддзахад Уырысы сконды. Ацы фарстыл дзырд цӕуы ныр ӕнусӕй фылдӕр, ӕмӕ абон дӕр у ирон адӕмы национ хъуыды ӕмӕ бӕллиц. Когда мне говорят, что, ну, не мне говорят, а вообще говорят, что, вы знаете, вот Россия нам сама скажет, там, когда будет удобно, Россия нам сама скажет, что нам делать. Ведь мы тоже не ставим ультиматум Российской Федерации или завтра, или никогда, правильно? Мы ультиматумы не ставим. Каждый из нас прекрасно понимает ситуацию, которая складывается, но не высказывать свои позиции, не говорить об этом, не показывать, не делать для этого конкретные шаги, я думаю, что это неправильно. Каждый из нас, в том числе и Коста Георгиевич на презентации, в которой мы находимся, он тоже прекрасно понимает. И мы все прекрасно понимаем, что да, должны быть какие-то конкретные, скажем так, возможности или конкретное окно возможностей, как он пишет в своих книгах. Их было несколько, и несколько раз мы это упустили, к большому сожалению. Но в то же самое время надо искать дальше эти окна возможностей и дальше двигаться и говорить свою позицию. Осетия должна быть единой или должна быть разделенной. И в работах Коста Георгиевича, основываясь, еще раз подчеркиваю, на конкретных фактах, исторических фактах, анализируя все процессы, которые происходили и в новейшей истории Осетии, и в истории, начиная с 17 года, с момента разделения с 20-х годов и до сегодняшнего дня, 2017 года, вот там именно дается научная, твердая основа и твердый ответ на вопрос «да» или «нет». Я лично убежден, что да, да, Осетия должна быть объединена, и это объединение должно быть в составе Российской Федерации. Филологон зонӕдты кандидат зонад-иртасӕн институты нырыккон историйы хайады хистӕр ӕмӕ чиныджы автор Дзугаты Къоста йӕ раныхасы райдианы бахатыд презентацийы хайадисджытӕм, цӕмӕй-иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссарой археолог Тъехты Баграты рухс ном. Уый фӕстӕ бузныг загъта ӕрбамбырдуӕвджытӕн, фӕстӕ кӕй ссардтой ӕмӕ кӕй ӕрбацыдысты йӕ монографийы презентацимӕ, кӕцыйы сӕйраг фарст у дыууӕ Ирыстон баиу кӕныны хъуыддаг аскъуыддзаг кӕнын. Презентацийы рӕстӕджы алчидӕр загъта йӕ хъуыды. Воссоединение Осетии. В этих двух простых словах заключается весь глубинный смысл, суть и цель вековой политической борьбы осетин за восстановление единства своей разорванной малой родины во всем объеме понятия единства, начиная с его государственнических форм. Сегодня продвижение южных осетин на этом пути, пути воссоединения Осетии, достигло небывалых ранее рубежей. Нашему поколению удалось вывести Южную Осетию из-под власти грузинского государства и заслужить своей самоотверженной борьбой признание со стороны России своей государственности. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты истори ӕмӕ юриспруденцийы факультеты декан Тадтаты Таймураз банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ республикӕ хъуамӕ уой иу ӕмӕ чиныджы фыст информациимӕ зонгӕ цӕуой ӕмхуызонӕй, цӕмӕй алчидӕр ӕмбара, нӕ политикон проблемӕ цӕй мидӕг уыд дӕргъвӕтин азты. Непременным образом в книге прослежена нить той борьбы южных осетин за свое самоопределение в эти страшные годы. И последующий геноцид 1920 года, и та демографическая проблема, и тот исход, который произошел на территории Южной Осетии в Северную Осетию, они, конечно, отразились на дальнейшем ходе истории. Вообще, в принципе, новой образованной автономной области уже в 22 году. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федераци махӕн кӕй у стратегион партнер ӕмӕ мах дӕр цалдӕр азы дӕргъы нӕ туг кӕй калдтам гуырдзиаг агрессийы ныхмӕ ӕмӕ цы хъару ӕмӕ тых равдыстам, уымӕй зӕгъӕн ис ӕмӕ мах дӕр Уӕрӕсейӕн кӕй стӕм стратегион партнер. Гуырдзыстон у Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны фарсты ныхмӕ ӕмӕ президент банысан кодта, нӕ республикӕйы цӕрджытӕ йӕхи патриотыл чи нымайы, уыдонмӕ дӕр ахӕм хъуыдытӕ ма взӕра, уый тыххӕй ӕмӕ абоны бон махӕн Гуырдзыстонимӕ ницы иудзинад ис. Но ведь любого патриота должны напрягать, значит, общность позиции Грузии о категорическом противостоянии тому, чтобы Южная Осетия вошла в состав Российской Федерации. О категорическом. И абсолютно ничего общего не имея, этот патриот тоже говорит о категорическом нежелании войти в состав России. Ну хотя бы это должно напрягать любого патриота. Хотя бы этот патриот должен понять, ну вроде моя позиция для меня понятна. Но почему она совпадает с позицией Грузии? Давай-ка я разберусь в конце концов. И когда вот эти патриоты разберутся, почему же абсолютно чистые патриотические взгляды, может быть, да, абсолютно. И почему эти позиции совпадают с позицией Грузии, тогда любой патриот и любой человек, который любит свою родину, я уверен, они любят свою родину, свою Осетию, для него предельно ясно и предельно, скажем так, понятно будет, что же происходит, почему у него такая позиция. Я уверен, что он изменит свою позицию. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тереты Вадим раарфӕ кодта Дзугаты Къостайӕн йӕ радон чиныджы рауагъды тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, чиныджы мидис арф кӕй у, уымӕн ӕмӕ мах размӕ цӕуӕм Уӕрӕсе ххуысӕй. Поздравляю, уважаемый Коста Георгиевич, с выходом твоего научного труда. Вот. И думаю, что у тебя еще будет много вышедших книг. Единственное, здесь гриф Юго-Осетинский научно-исследовательский институт. Хотелось бы, чтобы ты иногда обозначал грифом и Юго-Осетинский государственный институт имени Александра Теделева. Если Российская Федерация и Республика Южная Осетия, а я определяю, прямо я об этом говорю, что на сегодня Южная Осетия является самым надежным геополитическим партнером Российской Федерации, пусть на меня не обижаются представители там других республик, других стран, но именно Южная Осетия доказала своей кровью, доказала своей преданностью верность идеалам нашего единства. Я уверен, что мы должны и в дальнейшем показывать всему миру, что Южная Осетия и Россия должны быть навеки вместе. Чиныджы рецензент политолог Санахъоты Инал йӕхӕдӕг дӕр куыста Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны баиу кӕныны фарсты фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны зонад-иртасӕн институты куыст фыццаджыдӕр цыд адӕмы хъуыдытӕ хынцгӕйӕ. Часто раздавались различного рода высказывания и утверждения о том, что разделенность Осетии проблема надуманная, что ее реально не существует. И что осетинская общественность, особенно имелось в виду тогда северная, северной стороны, она в определенном смысле индифферентна к этой проблеме, что ее это не волнует. Мы тогда решились вплотную заняться этой проблемой и исследования полевые. Кстати, хочу в этом плане отметить и еще раз поблагодарить Коста Георгиевича, который в то время принял участие в этих исследованиях. И проведенная нами работа выявила действительно такую картину, что настроение, общественное настроение в РСО Алания все более склонялись в пользу восприятия этой темы, этой проблемы, как, этой темы разделенности как проблемы. И исследования, проводившиеся на протяжении нескольких лет, показывали исключительно позитивную динамику роста этих настроений. Кӕронбӕттӕны Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, цас ӕввахсдӕр кӕнӕм Уӕрӕсемӕ, уыйӕсты фылдӕр фӕзыны ныхмӕвӕрд хъуыдытӕ дӕр. Махӕн Уӕрӕсеимӕ нӕ иудзинад фыццаджыдӕр хорзырдӕм бандавдзӕн нӕ фидӕныл ӕмӕ ацы ахсджиаг фарсты фӕдыл ныхмӕвӕрд хъуыдытӕ хъуамӕ ма уа. Вот такое разделение мнений, отношений, оно у нас не только в, скажем так, политической жизни, да, не только вот, в этих позициях, разных позициях по отношению к будущего Осетии. Еще оно больше проявляется в нашей духовной жизни на сегодняшний день. То есть фактически такое ощущение, как будто какая-то сила, неведомая сила, но абсолютно нездоровая сила, абсолютно понятно нездоровая сила, пытается нас разделить не только в политических, скажем так, аспектах. Презентацийы рӕстӕджы дзырд цыд бирӕ ахсджиаг фарстытыл, кӕцытӕ сомбоны хорзырдӕм бандавдзысты нӕ республикӕйы размӕцыдыл. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстон баиу кӕныны фарст у актуалон, дзырд ыл цӕудзӕн дарддӕр дӕр. Презентацийы уӕнгтӕ уымӕн арф бавнӕлдтой йӕ историкон факттӕм дӕр. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Коцты Аида, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Дзауы районы Хслебы хъӕуы цӕрджыты фыццаг рады цы проблемӕ тыхсын кӕны, уый у нуазыны дон. Проблемӕ аиуварс кӕныныл кусын райдыдтой бынӕттон цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Ӕххуыс сын кӕнынц цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Дзауы районы Хслебы хъӕуы сӕйрагдӕр проблемӕ уыд нуазыны доны цухдзинад. Дон цы хӕтӕлты цыд, уыдон базӕронд сты. Цалдӕр раны атыдтой ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дон нал фаг кодта. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Макоты Уырызмӕг куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ йӕм бахатыдысты хъӕуы цӕрджытӕ, цӕмӕй сын аиуварс кӕна сӕ проблемӕ. Тонделтӕ, джаджджитӕ ӕмӕ мосол дӕр хӕзоры. Хслебӕй дӕр бынмӕ ӕмӕ цӕм дон сыди сихон турийы донмӕ зӕронд линия у ӕмӕ ныскъуыдтӕ мӕ тынг ӕвзӕр уыди мӕ сремонтытӕ кодтам. Ӕмӕ ам херын нӕуӕг рауагътам ноджы ежаг труба шӕуджени 50 я миллиметр. Хслебы хъӕууон администрацийы кусӕг Цхуырбаты Мадинӕ нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ хъӕу у районы егъаудӕртӕй сӕ иу, ӕмӕ нуазыны доны цухдзинад стыр зындзинӕдтӕ хаста цӕрджытӕн. Ныр районы администрацийы къухдариуӕгады фӕрцы ацы проблемӕ скъуыддзаггонд цӕуы. Цалцӕггӕнӕн куыстыты хайад исынц хъӕуы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Жау администрацийӕн нӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныгтӕ Махъоты Уырызмӕг Яковлевичӕн, кӕй нын баххуыс кодта. Зыкы хай дӕр нын мӕнӕ шланг радтой иу километр мӕрдӕг, цӕмӕй уӕллаг хъӕугӕрдӕнтӕй рауагътаиккам ныма Танделтӕм дон, Танделты йог нын уже ӕрхызти, Херынтон Танделты хъомахсӕва Хслебы хъӕумӕ. Цхуырбаты Мадинӕ ма йӕ ныхӕстӕм бафтыдта, зӕгъгӕ сын ацы аз стыр ӕххуыс бакодтой хъӕууон хӕдзарады министрады кусджытӕ дӕр, ӕнӕаргъӕй сын бахуым кодтой сӕ зӕххы фадгуытӕ. Тедеты Роза, Бететы Лариса, информацион рауагъд Абон. Паддзахадон комплексон нысанмӕздӕхт программӕ Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады фӕлгӕтты лекцитӕ каст цӕуынц ахуырдзаутӕн. Уыдон уагъд цӕуынц Национ музейы, цыран цӕстуынгӕ ӕрмӕджыты фӕрцы хуыздӕр банкъарӕн ис лекциты мидис. Уӕрӕхдӕр Гӕззаты Еленӕйы репортажы. Фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ бацыдысты национ аивӕдты музеймӕ, цыран сын арӕзт ӕрцыд экскурси ӕмӕ байхъуыстой нывгӕнджыты сфӕлдыстады тыххӕй лекцимӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ тынг фӕрстис ацы историон равзӕрст, кӕцы нын базонгӕ кодтой нӕ раздӕры ӕгъдӕуттӕ. Ноджы нын равдыстой Тугъаны картинӕтӕ, кӕд ын йӕ ӕвдыста йӕ нӕ раздӕры ӕгъдӕуттӕ. Мӕн алкӕцы дӕр разырдта, кӕсджыты тыххӕй сныв кодта. Мӕнӕн тынг фӕстис мӕ зӕрдӕмӕ, абон нӕ кӕй ӕркодтой горӕты музеймӕ. Базонгӕ нӕ кӕной, цӕмӕй нӕ раздӕры адӕмы истори куыд цардысты, цы куыд ныв кодтой, сӕ цард нын цӕмӕй равдисой. Тынг цымыдисон нын радзырдтой нывты тыххӕй. Тынг ма фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ, музейы кӕй ис раздӕры цахӕм ирон адӕм цахӕм дарӕс дардтой, уый дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй иннӕ адӕм дӕр, цӕмӕй цӕуой музеймӕ адӕм ӕмӕ уыной сӕ, зонгӕ кӕной сӕ раздӕры историимӕ. Мадзалы хайад райстой фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Уыдон Тугъанты Махарбеджы куыстыты фӕрцы базонгӕ сты нывгӕнӕн аивады диссаджы дунеимӕ. Музей – это всегда красиво, духовно растет человек, развивается. Не только школьная программа помогает восстановлению личности человека, но и его культурное развитие. У нас такой замечательный музей, очень хорошая выставка Туганова, мы с ним знакомы, у нас в школе тоже было, значит, такое представление его картины, его творчества, и мы немножко с ним знакомы. Лекцийы рӕстӕджы аивадзонӕг ахуырдзаутӕн радзырдта нывгӕнджыты тыххӕй, ирон адӕмы культурӕ ӕмӕ царды уавӕртыл. Раньше по тональности этот музыкальный инструмент мог определять погоду и находить родниковую воду тоже. Вот струны этого музыкального инструмента делались из конского волоса, а сам он изготавливался из твердых пород дерева. Вот раньше вот на фандере могли играть только мужчины. Республикӕйы ахуырдзаутӕн Национ музейы ӕрвылхатт дӕр уагъд фӕцӕуынц ахӕм лекцитӕ. Нывты ӕмӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕджыты фӕрцы ӕнцондӕр у историимӕ зонгӕ кӕнын. Скъоладзаутӕ райгондӕй баззадысты ахӕм цымыдисон лекцийӕ. Бирӕ нывтӕ сын сӕ зӕрдӕйы ныууагътой арф тӕлмӕнтӕ. Гӕззаты Еленӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. 25 азы размӕ фыццаг хатт эфиры рацыд хӕдбар телеуынынад. Уый кӕд цыбыр рӕстӕг фӕкуыста, уӕддӕр уыцы уӕззау рӕстӕджы йӕ фӕзынд уыд стыр цины цау. Телеуынынады архайды тыххӕй мӕцыдысты, уӕды рӕстӕджы дзы чи куыста, уыдон. 25 азы рацыд Хуссар Ирыстоны фыццаг хӕдбар телеуынынады эфиры рацыдыл. 1999 азы гуырдзиаг агрессийы рӕстӕджы ацыд фӕлварӕн рауагъд. Стӕй уый фӕстӕ декабры мӕйы йӕ куыст райдыдта Хуссар Ирыстоны хӕдбар телеуынынад. Фыццаг хӕдбар телеуынынады кусджытӕ сӕ юбилейон бон банысан кодтой медиацентр Ира. Юбилейы цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист Турманты Фатимӕ. Я приветствую всех собравшихся, я приветствую всех, кто по тем или иным причинам, объективным причинам не смог сюда прийти, но всех тех, кто имеет отношение к первому телевидению на территории Республики Южная Осетия. Этих людей достаточно много было, неважно, сколько они там поработали, долго, недолго, но они, вот, я не побоюсь громкого слова, они делали историю. Вот такое вот историческое для государства событие мы сегодня как-то попытаемся вспомнить. 1995 азы Ног азмӕ хӕстӕг фыст ӕрцыд ног хабӕртты фыццаг рауагъд. Хӕдбар телеуынынады организатор Цхуырбаты Тимур радзырдта йӕ мысинӕгты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, уӕды рӕстӕджы телеуынынады арӕзт кӕй уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Бирӕ азты дӕргъы Хуссар Ирыстоны автономон областӕн нӕ уыд йӕхи канал. Гуырдзыстоны хицауад цӕлхдуртӕ вӕрдтой, цӕмӕй ирон ӕвзагыл телеуынынад ма уа. Зын уавӕртӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ махӕн уӕддӕр нӕ бон ссис хӕдбар телеуынынад саразын, банысан кодта Цхуырбаты Тимур. Ключевой момент тех движений был вот такой. Ночью один из работников почты, он даже сейчас скрывает свое имя, он мне сказал, вот, принеси, говорит, один видеомагнитофон, и мы, говорит, выйдем в эфир. Я принес видеомагнитофон, подключились, и мы действительно вышли в эфир ночью, часа в 4 ночи, на седьмом канале, седьмой канал. Хъарм ӕмӕ хӕлар уавӕрты сӕ мысинӕгтӕ дзырдтой Хуссар Ирыстоны хӕдбар телеуынынады ратӕдзӕнты чи лӕууыд, уыдон иууылдӕр. Фыццаг оператортӕй сӕ иу Гаглойты Васили банысан кодта, зӕгъгӕ, телеуынынады куысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты техникон фӕрӕзтӕ, уыимӕ иумӕ ма семӕ чи куса, уыдон, ома оператортӕ, монтажгӕнджытӕ ӕмӕ режиссертӕ. Уый ма рымысыд, 1989 азы фыццаг хатт кӕй балхӕдта камерӕ, ӕмӕ дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры цаутӕй бирӕтӕ уый руаджы историйы кӕй баззадысты. Башыдыстӕм, ӕрмӕджы ничи уыдысты, машинӕтӕ Кудзиев ӕрбашыди машинӕыл. Афтӕ тускай, мӕ ez noch удобный был, сторону кашесису, но в им быне, алама ничзене. Мӕ Вашингтон шехст мӕ согим, словик джоби мӕ струхсовет. Мӕ фыццаг площадка кӕм и? Ӕвсӕнт лӕудысты иу фондз милиционер, гуырдзиӕгтӕ. Ну, кӕд кодтой. Мӕнӕ нӕ бохтой, ӕмӕ фӕстӕмӕ оздӕхут. Роздӕхстӕм рӕстӕг уже шӕвы короче уже вечем бохту ну нормально чишди фӕлӕ. Мӕ ӕвшемӕ бынатмӕ кӕм лӕудысты. Мӕ осинтӕ кӕм и? Сехсӕн офтӕ дуртӕ къӕзӕхгонд ухамсдӕр мӕ пӕхсытӕ у. Мит уыди офтӕ гыццыл мит цъӕфгонд уыди короче мӕ. Шалмӕ вӕлӕмӕ бырдыстӕм, уӕдмӕ бохстыстӕм фыццаг момент уый тыххӕй ист не рцыди. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы диктор Гӕбӕраты Иринӕ рымысы тележурналистикӕ йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ. Шыттӕн ӕдуз ӕрбошыдтӕн сӕттӕ коллективмӕ. Ӕджы никӕй зыдтон. Ӕччегӕн мӕгуырӕд гыццыл олкӕйдӕрджы хуызмӕ адӕймаг зонын байдау, фӕлӕ зонгӕджы уыдтӕн Плиты Сергоимӕ. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг Сергомӕ бахатыдтӕн, мӕ ныфс дӕр нӕ хастон, мӕ сыхагмӕ мӕ сыхагы ракодтон, мимӕ зӕгъын, ӕччегӕнджы мӕ хуызӕтты кӕсӕй исчысты, ӕччегӕн зӕгъын, сӕрмагондӕй хъуамӕ дӕм уа журналистикӕйы факультет фӕуд, нырмӕзӕн кӕсӕй исчысты. Плиты Динӕ хӕдбар телеуынынады диктортӕй уыд сӕ иу, ӕмӕ уый та афтӕ мысы йӕ куысты бонтӕ. Интеллигентнейшая женщина Ирина Юрьевна появилась в моей жизни. Я и сейчас с большим уважением и трепетом к ней отношусь. Это было очень тепло. Но тепло только исходило от Ирины Юрьевны, а так было очень холодно. Было очень холодно, когда мы записывали наши объявления. Я помню, я просто удивляюсь терпению наших операторов и Василия Гагоева в частности, потому что когда обычно меня записывали, то ставили передо мной чашку чая и бушлат. Бушлатом накрывали, давали попить чай, я чуть-чуть согревалась, и потом снимали с меня бушлат и снимали какой-то кусочек объявления. Телеуынынады фӕзынд республикӕйы цӕрджытӕн ӕсси ахсджиаг хъуыддаг. Бонӕй-бонмӕ журналистты профессионализм уӕлдӕрӕй-уӕлдӕрдӕр кодта. Фӕстӕдӕр президент Цыбырты Людвиджы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд паддзахадон телеуынынад «Ир». Хӕдбар телеуынынады кусджытӕй бирӕтӕ рахызтысты уырдӕм. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 6 градусы уазал. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 3 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.